Kulturnatsimi maani Air Greenlandimi angallatilaalerpassi. Siullertut ukua takusinnaavarsi aajuna Dash-7-ip motoria. Taanna 1280-inik sakkortussuseqarpoq. Taava imatut isikkoqarpoq. Aajuna gearboximik taasartagarput. Taava sarpiaq uunga ikkunneqartarpoq. Aajuna akseliat sarpiat ikkuffia. Ja. Taava motorertaa aajuna una qeqqaniippoq. Taavalu aajuna accessory gearboximik taasartagarput, tassa assigiinngitsunik motorip atortuinik ikkussuiffigisarparput. Soorlu tassaniippoq aana generatorip ikkuffia. Aajuna immaqa nalunneqannginnerusoq kalaallinik karburatoria, fuel controlimik taasarparput uagut. Taava assigiinngitsorpassuit tassunga ikkussornikuupput. Taava una uani takusinnaavarput aana Dash 8-p motoria ikkuttariaannanngungajallugu piareernikoq. Imatut isikkoqarpoq, Dash 7-imut naleqqiullugu anginerungaatsiarpoq, una 2380-it missaani sakkortussuseqarpoq. Una motori mutiusorujussuuvoq, annertunerusumik elektronikkimik aqutaagami, Dash 7-ip motorianut naleqqiullugu. Suliaritissimagaangamik tikikkaangata katitertaratsigit, timmisartumut ikkunnissaanut sapinngisamik pisariunnginnerpaamik imaat ikkunnissaa anguniarlugu. Pissutigalugu soorlu iluamik tamakkiisumik katiterneqarsimanngippat ullut pingasut atussavagut motorimik taarsiilluta. Naak immaqa motori piareersimasoq pigutsigu ulloq ataasiinnaq atorsinnaallugu. Taamaammat maani katiterneqartarput sapinngisamik piariivillugit ikkuttariaannanngorlugit imanna nussuiusaaqqaarata motori aappaaninngaanniit. Soorlu takusinnaavarput aajuna motori taanna tikeqqammisoq imatut isikkoqartarpoq, tassami imaattorneruvoq atortui suli ikkussorneqanngitsut. Maani sulisut, immikkut sulisut, immikkut ilinniarfigisarpaat taakkua motorit aalajangersimasut, soorlu Dash 7-iusinnaavoq, Dash 8 motori, immikkut sungiusarfigisarpaat taakkua piginnaaneqarfiginiarlugit. Taakkua tassa isumagisarpaat annertunerusumik. Aajuna massakkut takusinnaavarput Dash 8-p, aserloqaanga, Dash 7-ip sarpia isaternikoq. Tassa nutartigassanngornikuugamik ukua tamarmik tiiminik aqunneqartaramik, tiimissaat naammatsikkaangata taava tamaviisa isaterlugit, atortui tamarmik misissoqqissaarneqartarput. Taavalu misissoreeraangat tamaat katiteqqillugu. Taava aajuna suli naammassineqanngilaq, tassa suli katiterneqarpoq. Aajuna takusinnaasatta aappaa Dash 8-p sarpia, tassa taanna piareeqqavoq ikkuttariaannaallunilu. Tassa takussutissarisarpaat timmisartup atortua piareersimasoq, aajuna contactimik taasartagarput. Tassa aajuna piareeqqavoq ikkuttariaannaallunilu. Taava suna tamarmi allattorneqartarpoq, timmisartumut sumut ikkunnera, qanga, kiallu ikkussuussimanera tamarmik nalunaarsorneqartarput. Ikkunneqarnissaminut piareeqqasoq. Tassa ikkunneqarnissaminut piareeqqavoq. Akuttunngitsunik nalaarsisaratta soorlu makkua mittarfiit, soorlu ujaraaqqanik imaattullit asfaltiunngitsut, ukua pukkinnera pissutigalugu aallarsarnerminni ujaraaqqat mittarfimmiittut tammikaallutik, ukua innarlersinnaasaramik sarpiisa saavatungai ujaraaqqanik imaat tammikaaffigitillutik. Tassa taamaattumik mianernartartorujuuvoq tamakkunannga mittarfinnut grusbanemik taasartakkatsinnik. Soorlu uani takusinnaavoq massakkut motoreq tassa Orcami ikkusimatilluni qanoq isikkoqartoq. Taamatut isikkoqarpoq aamma sarfia aamma ikkusimatilluni taamatut isikkoqartarpoq. Una motori aakajaarujussuugami taavalu aamma pujoorfikkaajulluni. Pujoorfia suluata ataatinngorpoq. Taakkuunalu aquatungaatigut anillaffeqarluni. Isaterlugit ukua pujoorfissuit piuminaalaartorujussuupput imaat uuma assakaasuata pulasarfiata iluaniikkami. Pulatangaatsiarluni aatsaat imaattartagaagami, piiartagaagami. Ja, soorlu aatsaannguaq oqarpunga, pujoorfia suluata ataatinngortoq. Taava massakkut aajuna assakaasuata pulaffia qummukaraangami tassa pikunga pulasarput. Taava aajuna takusinnaavarput tassani qulaatungaaniikkut pujoorfia. Motoria aajuna ikanngaaniinnaavoq, tassa pujoorfia aajuna ikanngaaniit aallartippoq. Pikungalu naalluni. Tassa tappikuuna qulaatinngorpoq. Uani takuneqarsinnaavoq tassa Orcap aquttarfiata qanoq isikkoqarnera. Una immaqa timmisartortartunut taanerusunut sungiusartunut atorneqartartoq. Oqinnerusumik sungiusaatitut atorneqartarpoq taanna. Nalinginnaasumik soorlu timmisartortartumut ilinniartut timmisartumut aalajangersimasumik sungiusaraangamik imanna simulatorimik sungiusartarpoq piviusumik. Una aamma mekanikerinut aamma atorneqartarpoq sungiusaatitut. Nalinginnaasumik napparsimasunut peruluttunik angallassissagaangamik tassa aamma makkua nassartagaat nakorsat. Taakkua timmisartumut immiunneqartarput. Tassa nalinginnaasumik saanaminngaanniit nassartagaat taakkua timmisartup iluaniireerneq ajorput taakkua. Kisianni aalajangersimasuni annikitsumik peqartarpugut timmisartup iluani, imanna, tassami. Pisariaqartitsinerinnarmik atorneqarsinnaasut. Taava aajuna aamma atortorissaarut una kuvøsimik taaneqartartoq tassa naalungiarsunnut, immaqa inortunut angallassissutigalugu atorneqartarpoq. Tassa naalungiarsunnut mikisuaqqanut angallassissutigalugu atorneqartartoq. Immikkut atortorissaaruteqarpugut taakkununnga napparsimasunut peqqussissutinik aajuna soorlu sisoortiinnarlugu timmisartup iluanut ikitinneqarsinnaalluni. Soorlu immaqa napparsimasunik angallassisunik portørinut assinginut oqinnerusumik eqqunnissaa. Una oqimaangaatsiartukasiugami 100 kilo missaani oqimaassuseqarami. Taamaattumik pikkunalaartartorujussuuvoq eqqunniarnissaa. Taava massakkut iserfigilaassavarput kingaa taanna napparsimasunik angallassissut. Ai. Taava takusinnaavat qanoq atortulersorneqartartoq. Aajukua nakorsat namminneq nassartagaat tassa taakku naatissorneqartarput ikkussorneqarlutillu. Taava aajukua ataaniittut aamma tassa taakku aatsaannguaq eqqaasakka atortorissaarutaa aamma taassuma iluaniipput, soorlu sarfalersuuteqarput assigiinngitsunik, silaannalersuuteqarput taavalu tryklufteqarlutik aamma. Tassa taamatut isikkoqarput. Tassa aajuna S-61 annaassiniarnermi ujaasinermilu atorneqartartoq. Aajuna atortorissaarutit pingaarnerit immaqa ila annaassiniarnermi atorneqartartoq imaattoq hoistimik taasartagarput imaattoq kraneq. Tassa inunnik imaattortarparput, kivitsissutigalugu taanna atorneqartartoq. Tassa taamatut isikkoqarpoq, kisianni nalinginnaasumik uunga matuata nalaanut, matserfianut ikkunneqartarpoq aalajangerneqarlunilu. Taava uani nikorfaffiata ataani annaassiniartoq, tassani kranimik aqutsisoq tassani iluaniittarpoq. Taavalu krani aqullugu tassanngaanniit taavalu naateqqalluni ammut isigisinnaanissagaanni aamma. Tassa una hoistimik taasartagaa una akisoorujussuarama. Aappi. Tassa akisoorujussuuvoq. Iserluta ikuuna takulaarsinnaavarput qanoq isikkoqarnersoq ilua. Siorna aamma inuppassuit 3000 pallillunga aamma maani tassa pulaarnikuupput amerlaqaat. Tassa uku Grønlandsflyet S-68 tassa taakkununnga tassa højtidersuutaasarput kisimi. Naamik, 212-eri aamma peqarsinnaavoq, pilerneqartarpoq. Aamma tassami. Kisianni unaaneruvoq taanna nalinginnaasumik atorneqartoq una annaassiniutitut, taamaammat taakkua atortui tamarmik uunga piareersarnikuupput. Qanorlu silarlutigaluarami S-68 annaassiniarsinnaanera? S-61. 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 S-61 killeqarpat anorlerpallaarpoq unammillersinnaaneq annaasiniarsinnaanera? Tassami soorunalimi massakkut inatsisit malillugit ingerlasaramik, annaassiniaraluarunilluunniit imaassannginnami aamma, tassami sapinngisamik isumannaatsumik aamma angalaneq ingerlasussaammat aamma annaassiniarneq aamma taamaappoq. Uani takusinnaavagut aajukua annaassiniarnermut aamma atorneqartartut overlevelsesdragtit, koorit taakku takoreerpagut, ukulu aamma innanngaviit, allallu assigiinngitsut, imaattut. Aamma immaqa nunami annaassiniarnermut aamma atorneqarsinnaasut. Imaani annaassiniarnerni una atorneqartarpoq kooreq. Tassa imaappoq, kraniminngaanniit taanna ammukartinneqartarpoq. Imaaniittorlu ikissagaangamikku una imaanut morsutseriarsinnarlugu, inuk ikeriarsinnarlugu qummukartillugu. Massakkut isilerpugut lagerimut, taavalu aamma sakkuusivimmut. Tassa aajuna kingoraartissaasivipput, tassani tassa atortussat kingoraartissat amerlanersaat tassa uani pisiarisarpagut. Nalinginnaanerusut, makkua akuttunerulaartortai qinnutigeqqaarlugit tikisittarpagut. Millionerpaalussuarnik naleqannguatsiartaqqakkua tassaniit kingoraartissat, taava aajuna Skavissua aamma portusoorujuuvoq, immaqa 8 meterit portutigivoq, tassani iluaniipput imaattut, qanoruna, kingoraartissat assigiinngitsut kaavisiinnarlugu imaattorneqarsinnaasut. Taamaattut Skavit pingasuupput taavalu ila amerlasoorpassuullutik tassaniittut taama kingoraartissat. Taava uani illuatungaani takusinnaavarput sakkunik nalinginnaanngitsunik aallerfigisinnaasarput. Tassa imaakkami maani soorlu immikkut qamani takusinnaavagut anillakkutta, sakkuusivik, Skavik immikkut pisiarineqartartut ullormut sulissagaanni. Taava inuk taanna nammineq sakkuusivik akisussaaffigissavaa. Taassuma saniatigut tassa aajukua sakkut aamma atorneqarsinnaasut immikkut atortut, soorlu sarpinik taarsiissagaanni, motorinik taarsiissagaanni, allatigullu annertunerusunik imaattoq suliassaqaraangatta. Taava tassa maani isumannaallisaaneq pissutigalugu sakkunik atussagaangatta, mekanikerit tamarmik møntinik taaneqartartunik peqarpugut qulinik. Taava taakkua akigalugit taakkunani sakkunik imaattoq atortarput. Aamma qamani sakkuusiviit aamma taamatut atorneqartarput. Tassa arlaannik timmisartut atortuineq taarsiissagaangamik suliaqassagaangamik tamatigorluinnaavik malittarisassat malillugit taarsigassaasarput, tassalu taakkua atuakkat tamarmik aajukua takuneqarsinnaapput. Aammalu saniatigut computereqarpugut arlariinnik, tassani aamma maintenance manualit, kingoraartissanik allattuissimaffiit tamarmik tamarmik tassa atorluarneqartartorujussuupput. Pinngitsoornata suna tamaat uppernarsaateqartussaagami suna tunngavigalugu soorlu atortoq taarserneqarsimasoq. Tamarmik ersittussaagamik. Imanna soorlu namminersuulluta imaattorsinnaanngilagut, namminersuutigalugit pinngitsuunnata maintenance manual malittussaavagut. Massakkut iserfigilerparput hangar 2. Tassa taanna Siornatigut nalinginnaasumik annertuunik suliaqaraangatta timmisartuni tassa 68-inillu isaterigaangatta tassa maaniitinneqartarput. Kisianni massakkut taakku akuttornikuugamik, siullermik tassiivinit pigiunnaalerpagut sivitsorkigut suliarigatsigu, taava tassa 8 marlussuit suliarinikuuvagut taamani annertuumik suliaraluni. Taava takulaarsinnaavarput immaqa qulaanukarsinnaavugut taava takullugu timmisartoq qanoq isikkoqarnersoq qulaaninngaanniit. Tassa uanngaanniit takusinnaavarput tassiivinneq qulaaninngaanniit ilisarnaatigilluarpaa sisamanut motoreqarpoq. Taava aajukua traktorersuukakkua kalitsissutigalugit atortakkagut. Taava ikani ikkua imaattullit, kraanitallit takusinnaavagut. Tassa termiaatitut atortakkagut. Taava ikani takusinnaavagut aamma helikopteriaqqat træhalerit marluk. Tassa taakku sineriammi aamma ilisarisimalluarneqartut misissueqqaarnerni aamma atorluarneqartupilussuit. Tassa una platformi atortartaqarput uani qulaatungaani arlaannik misissumissagaangatta. Taavalu aamma ukua soorlu vingeforkanti pullattagaangamik aamma sermeq qaararnermini ilaannikkut ukua putusinnaasaramik taava ukua. Ukua tamarmik aggornikuupput marlussunngorlugit, tassa imaappoq pullattartuugamik ukua sermiaatitut atortaramik. Sapinngisamik suluata sermeriartunnginnissaa anguniarlugu, una opdriftiani taaneqartartoq soorlu timmisartumik qangatatitsisut. Tassa imaattoq timiginnartorujussuuvoq. Ingammik taamanikkut støvinspektioneraangatta soorunalimi ullormut qassit hunnorujoriartarsimassanerparput. Tassa uanga maani hangarimi ittuuvunga. Taava ittut suut isumagisassarisarpaat, suut tamaasa? Tassa ulluinnarni uanga isumagisuuakka timmisartut aserfallattaaliinerit timmisartuni. Ulluinnarni piareersarnerit tamakkua, soorlu unnukkoortunut suliassat immikkoortiterlugit, nalilersorlugit, qanoq annertutigisumik suliassaanersut. Tassa aaqqissuuttarpakka tamakku piareersarlugit, inuttalersorlugillu. Taavalu aamma sineriammi soorlu arlaanni timmisartuni ajutoorsimatilluta, aamma tamakku aqutarisarpakka piareersarlugit qanoq aaqqissuunnissaa soorlu mekanikerinik aallartitsillunga timmisartuni aaqqissuullunga, tassami timmisartoq taanna uninngasoq sapinngisamik piaartumik aallartinniarlugu piareersaapallanniartarpugut taamatut. Tassa aajuna una traktorersuaq una tassa timmisartuni kalittaassutigalugu atortagarput. 8 tonsimik oqimaassuseqarpoq. Tassa sapinngisamik oqimaattorujussuutissimavarput pissutigalugu ukua siulii oqinnerugamik taavalu ingammik anorersuartillugu anorlertillugu timmisartuni eqqussuileraangatta, ilaannikkut quaattoortarnikuugatta taavalu makkua kalitsissutigut allaat nassataritittoortarlutik. Taamaammat imaattumik angisuumik taarsernikuuarput sapinngisamik timmisartuni taqqamani forpladsimi angallassinermi isumannaatsuutitsiniarluta. Aajuna timmisartuni sermernaveersaartitsissummik seqqalittaat diasavornimik taasartagarput. Tassa uani tassami qatserutitup pajaa ippoq aajuna uani seqqalittaataa. Taava aajukua 3 tons missaani imaqarpoq una. Taavalu taassuma imaa sapinngisamik 75 gradimik kissassuseqartinniartarparput. Aput sermiusinnaasoq timmisartup suluata qaavaniittoq tamaat imaattorniarlugu, peerniarlugu. Tassa ingammik Sila isugutatsillugu taamanna atorluartartorujussuuarput ullormut ilaanni tankersuaq imaarsinnaasarparput taamaattumik seqqalittaaginnarluta sermernaveersaagut. Taanna pingaartorujussuuvoq timmisartup aallalernerani tassa taanna illersuutissaagami. Taamaammat seqqalittarneraninngaanniit 5 minutsit sinnerpallaarnagu qangattareersimasussaavoq. Tassani pingaaruteqarami, tassani atortorami taanna sermernaveersaat. Qangattareeraangami sunniutaaruttarpoq. Ukua tre en halverit tassa isikkui assigiipput kisianni motoriisa sakkortussusisaa assigiinngillat. Ukua siulliit tigunikuusagut motori 650 missaani sakkortussuseqarput. Kisianni taava ukua kingulliit pigilernikuusagut taakkua motorikkaanerujussuupput taavalu ukua kivitsisinnaanera aamma annertunerulluni. Aa ukua tassa imaattortaq atortagai imaattoq arlaanni soorlu angallassassanik qaqqamut uunga naatillugit assartorneqartarput. Aa ukua takusinnaasatit soorlu tre en halverit marluk isatigivillugit isaterneqarnikuupput. Tassa taakkua T-inspektioninik taasartakkatsinni inspektionerneqarput. Tassa aasaanerani atorluartarnikorujussuugamik taava annertoorujussuarmik suliaqarnikuullutik. Taavalu aamma immaqa makkunannga slingertaqattaarnikuullutik. Taava tamaviisa isaterneqartarput. Taavalu makkua sanngiiffiusinnaasut tamaviisa misissoqqissaarneqartarlutik. Taamaammat tassa motori, gearboxi, suna tamarmi tamarmi, cockpit suna tamarmi isaterneqartarpoq misissoqqissaarlugillu. Tre en halverip imaattoq gearkassiata ikkussimaffia tassa uaniippoq. Tassa una takisooq tassa uani ikkussuunneqartarpoq. Taava tassanngaanniit motoria uunga aalajangerneqartarluni. Tassa aajukua soorlu takusinnaasasi aajuna tre en halverip gearkassia aajuna. Taava aajuna qanoruna qulimiguuisa ikkuffiat aapinga takusinnaasarput. Tassa taamatut isikkoqarpoq. Aajuna uumap tre en halverip motoria aajuna. Tassa aajuna motorertannguaq aajuna uaniippoq. Tassa taama mikitigaaq. Taava aajuna una sinnera pujorfia. Tassa taamaakkaluartoq 850 sidstimi imaattorpoq. Sakkortussuseqarpoq taanna motoriarannguaq. Tassa ukua 212-imut atorneqartarput soorlu imaanut missagaluaruni immaqa soorlu takorlooraanni motorerliorluni imaanut mikkuni taava ukua pullattartuupput. Tassa taakkua soorlu imaanut missagaluaruni pullattartuisa ikkuffii ukununnga aalajangersorneqartarput. Ulluinnarni maani timmisartut aserfallattaaliinerani uanga akisussaasuuvunga, taama mekanikerinik 25 missaani sulisoqarlunga taamanna aqutarisannik. Taava tassa taakkua agguataarniartarpakka suliassat assigiinngitsut, unnukkut suliarisinnaasaat, soorlu oqimaaqatigiissaarlugu taavalu aamma timmisartut aamma ukua imaattuugamik tassami. Biililulli aamma iluarsaassasaasaramik nungullartarlutillu aamma taakku saniatigut aamma taakku suliariniarlutigit taavalu aamma tikikkaangamik piluutit lokkimik taasartakkatsinni allataqartarlutik aamma taakkua saniatigut aamma suliariniartarpagut taavalu taakku aaqqissuunniarsarisarlugit sapinngisamik soorlu tulleriissaarilluarniarsarisarpugut, timmisartuni soorlu akornutini iluarsaassiniaraangatta. Ja, tassa unnummut Air Greenlandimi kulturisiornermi takutissinnaasagut tassa taamatut taakkuupput.